Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos hatete, Tribunál de Kontas halo auditoriu bajens ho ró Haksolok dala rua ona no aprova ona iha tinan 2021. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo Santos hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hasoru malu Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Tersa ne'e. Ha'u hanoin, auditoria ne'e, ita-boot sira, Câmara de Contas halo auditoria ne'e, pelumenus prosesu 60 ona karik. 60 ona karik durante Câmara de Contas ezerse nia funsaun. I klaru ke ita-boot sira divulga buat balu de'it, buat balu ne'ebé ke la divulga, mezmu ke publika iha website Câmara de Contas nian rasik. Entaun, saida mak ha'u bele hatete ba ita-boot sira katak auditoria ba ZEESM ne'e halo dala rua ona. I ida últimu ne'e, ami aprova iha outubru ou novembru 2021. Tinan ida rua liu tiha ona. Aprova tiha ona, i inklui mós matéria ne'ebé ita-boot husu daudaun ne'e, aprova tiha ona. Kona-ba ró ne'e, agora. Ne'e servisu ne'ebé ke Câmara de Contas lei fó kompeténsia ba nia atu halo, i halo hotu ona. Agora, nia atu la'o halo sá ba oin ne'e, la'ós kompeténsia Câmara de Contas ona, ne'e instituisaun sira seluk ne'ebé ke nia kompeténsia ba haree ida-ne'e. Depois kona-ba nia haree tiha, ba fali tribunál, tribunál sei haree, mas uma vez nia iha ne'ebá ona, tribunál regra i lei la permite para tribunál ba husu tuir fali. Ami-nia auditoria ne'e to'o hanesan ne'e ona. Ami halo tiha ona, i agora ita-boot sira halo nusá ona, to'o hanesan ne'e ona, ne'e lei la permite. Prezidente Tribunál Rekursu hatete, ne'e servisu Câmara de Contas, lei fó kompeténsia ba nia atu halo, i halo hotu ona. Agora halo oinsá ba oin, ne'e la'ós kompeténsia Câmara de Contas nian, maibé instituisaun ne'ebé mak iha kompeténsia mak haree ba ida-ne'e. Nia hatutan, kompeténsia Câmara de Contas ezerse nia kompeténsia, no rekomenda buat lubuk ida iha ne'ebá, no atu halo nusá, ne'e kompeténsia entidade seluk ne'ebé lei fó kompeténsia. Nune'e mós durante ne'e halo auditoria ba ró Haksolok iha infrasaun ruma ka lae. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu hatete, labele husu de'it, maibé karik iha tempu haree mós relatóriu, tanba publika ona iha relatóriu públiku. Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu Tribunál Rekursu atu servisu ho profisionál, no la'o ba oin nafatin, maski ho difikuldade balun ne'ebé mak iha, no husu bainhira juís sira Ferreira Soto karik fila fali mai ho kakutak ne'ebé mak malirin no fresku, atu nune'e halo servisu ne'ebé mak di'ak liután. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe